Sangrong salo khoroksa borokni totrani rangchakni sen sekbrwi twlangmani koktwma kasui phaikha. Patimung Bishalgarh thanani bisingo khopjak Chandranagar amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Salbrum thangriya rangchakni manwi khwnwi segwi twlangjakmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno salbrumno rangchakni manwi khwnwi sekjakmani patimungno rwgwi hasteni tong kosong lukurok jwngjalo kwlaijak. Abo hai kheno sangrong salo tei kaisa uanama singsa patimung patikha. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, Anjana Debnath mungwi khoroksa rwng phwrwngnai school paimani yagulo nogo thangwi tongmani hinwi. Abo hai jorao no nok ganao sogwikha hinkhe khoroknwi borok bike bai phaiwi bini uklok uklok phai tongmani hinwi. Aboni yagulo no atwisano degar phunugwi bini totrani rangchakni sen segwi twlangkha hinwi sai khwna rwkha. Abo hai patimungno nugwi amchaini gana ginini borokrok swkangwi phaikha hinkhe no patimung thaini kharwi thangkha a sikokrok hinwi koktwmani bisingtwi sai mankha. ঘটনা হচ্ছে আমার পিসি স্কুল থেকে, লক্ষ্মী স্কুলের টিচার, স্কুল থেকে বাড়িতে যাচ্ছিল। চন্দননগর, পিসি বাড়ি চন্দননগর, কালীবাড়ি উল্টা সাইডে একটা গলি ঢুকে, এই গলির ভিতরে পিসি বাড়ি, এই গলির সামনে চারটা পাঁচটা বাড়ি পড়ে। ঠিক বাড়ির সামনে যাওয়ার আগে একটা cycle, Apache RTR, নাম্বারটা পিসি খেয়াল করছে না, সাদা কালারের অ্যাপাচি আরটিআর। সাইকেলটাতে দুইটা ছেলে আইছে, সেটা পিসিরে চাকু দেয় গলার থেকে চেইনটা টান দিয়ে নিয়ে গেছে। তাদের কি চিনা গেছে? না, না, চিনা গেছে না। অ্যাপাচি আরটিআর সাইকেলটা সাদা কালার সাইকেল। তাদের নাম কি? অঞ্জনা দেবনাথ। তিনি কোন স্কুলের টিচার? লক্ষ্মী স্কুল। এখন কি স্কুল থেকে বাড়ি যেতে? হ্যাঁ, স্কুল থেকে বাড়ি যেতে। চেনটা কতটুকু ওজনের আসলো, দিদি? 3 ভরি থেকে একটু বেশি। তারা কয়জন আসলো? দুইজন। তারা হাতের লগে কোনো আগ্নেয়াস্ত্র আসলো? হ্যাঁ, অস্ত্র আসলো? আমার একটা প্রথম একজন পেছনের জন্য ছুরি দেখাই ওই গলার থেকে এটা টান দিছে। এখন কি মামলা করছেন আপনারা? হয়তো নর্মাল জিডি করে গেছে, অফিসার যাইতে আছে। Paithago patimungno twi Anjana Debnath Bishalgarh thanao khlaikha FIR. Patimungni koktwma mankheno patimungno twi chaitogwi naitukmung ongkhorjak tabuk police. Abo hai patimungno rwgwino kisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.